2 jam tuh kayak kami kada bejalan. Kami tuh bukah. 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 Turun naik gunung. Turun naik gunung. Bukah itu. Masuk sekolah jam berapa? Jam 8. Masuk sekolah tuh jam 8. Jadi jam 6 berangkat. Jam 6 berangkat. Jadi ikam di perjalanan tuh harus bukah. Bukah. Amunnya kada bukah bisa terlambat masuk. Bisa terlambat. Hai, terima kasih sudah ngeklik video ini. Dukung channel ini dengan cara subscribe dan share karena ada motivasi dan edukasi di dalamnya. Tonton sampai habis agar Anda bisa memahami isinya. Oke, selamat menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Sulian Official. Di video kali ini saya akan bincang-bincang dengan seseorang. Insya Allah akan mengedukasi kalian dan menginspirasi kalian setelah selesai menonton video ini. Anisa Desi Muksin, juara dua Porprov, juara dua Kejurnas di Jogja tahun 2018. Apa kabar Anisa Desi Muksin? Alhamdulillahirabbilalamin, baik. Kita pakai bahasa Banjar aja lah, karena ini podcast bahasa Banjar. Iya, siap. Dikiaunya apa? Ngaran ulun tuh lah. Ngaran ulun tuh Anisa. Lawan Desi lo. Anisa tuh perempuan, Desi itu cantik. Jadi perempuan cantik tapi panggilannya Ading Bungas. Oh, Ading Bungas. Oke, juara Kejurnas di Jogja. Juara berapa semalam tuh? Juara, alhamdulillah juara dua. Juara dua. Tahun 2018. Tahun 2018 itu di Jogja, Bantul. Oke, oke. Sebelum kita membahas ke kejuaraan, kita supaya lebih kenal dulu nih lawan Anisa Ading Bungas. Pendidikan mulai SD sampai SMA sampai ke kuliah kayak apa tuh kisah? Di pendidikan ulun tuh lah, ulun tuh sekolah pemulaan di SDN Tayub. Kenapa di SDN Tayub? Karena rumah ulun tuh adanya di Rajang. Jadi dahulu tuh ulun begana di Rajang. Rajang tuh desa halus di pegunungan arah ke Madang. Amun bubuhan pian orang Kandangan pasti tahu lah. Nah, jadi di situ. Jadi sekolah SD di situ parak 4 tahun. Sekolah SD di situ tuh jauh bejalan. Di Rajang. Di situ ada macan lah. Alhamdulillah, amun tahun itu ada kai. Ada. Ada. Tahun itu ada. Nah, dari Rajang ke SDN Tayub. Inggih. Jauh tuh. Jauh. Bejalan pian lah bahari lo ai kami tuh nah bejalannya tapi sama pang sebenarnya kakanakan tuh lah bejalan kadada lo kendaraan kayak kita tapi di kan kota. Mulai Rajang ke SDN Tayub lumayan jauh tuh, berapa jam? Parak 2 jam. Bejalan batis. Bejalan aja. Batis aja. Labihnya karena batis kakanakan tuh halus, bahari tuh rasa jauh banar. Mun wahini nya baganal sudah talaju kai. Laju. Talaju. Sekitar 2 jam di jalan. Inggih, 2 jam tuh kayak kami kada bejalan. Kami tuh bukah. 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 Turun naik gunung. Turun naik gunung. Bukah itu. Masuk sekolah jam berapa? Jam 8. Masuk sekolah tuh jam 8. Jadi jam 6 berangkat. Jam 6 berangkat. Jadi ikam di perjalanan tuh harus bukah. Bukah. Amunnya kada bukah bisa terlambat masuk. Bisa terlambat. Tapi nya kakanakan bahari kayaknya kada tahu ngangal kai jar orang tuh nah. Inya Staminanya handak, masih fit. Inggih. Jadi lawan ading ulun yang lakian bahari sawat tuh lawan kakak jua, kakak tapi inya 2 tahun aja di situ sekolahnya. Jadi inya lulusan situ. Oh. Nah, jadi bejalan bahari tuh sama berataan kakanakan tuh kada besepatu lagi, besandal aja. Tapi gara-gara turun naik gunung, sandal gapit tuh dijinting aja, jadi bukahan aja han. Inggih. Oh, jadi itu tuh awal mula fisiknya Ading Bungas kuat, mulai lagi halus sudah naik turun gunung. Tiap beisukan. Tiap beisukan. Jadi Lanjut. Alhamdulillah sekarang tuh kayak bahari-bahari jua kaytu nah. Udah. Sampai kelas berapa di situ? Di situ sampai kelas 4 semester 2. Mbah itu meneruskan ke mana? Ke SDN Pandulangan, lulus di SDN Pandulangan, lanjut ke SMP Negeri 2 Kandangan. Habis itu pas di SMP tuh alhamdulillah karena pian tahu sorang keadaan keluarga kami han. Ya Allah han. Dapat uang saku tuh dari sekolahan aja ulun. Oh, dapat uang saku dari sekolahan. Inggih. Tapi ada prestasi juga di situ. Alhamdulillah untuk yang di luar daripada akademik pas itu ada. Karena dulu tuh ulun panggaringan kai. Jadi lumayan jarang sakulah. Tapi alhamdulillah di luar kayak puisi ada aja ulun umpatan yang di luar. Imbah tamat di SMP 2 Kandangan, meneruskan ke mana? Manarusakan ke SMA 2 Kandangan, sabujurannya kai kada handak ka situ. Handaknya tuh ke SMK SPP Banjarbaru. Cuman SMK Pertanian. Inggih, SMK Pertanian. Cuman gara-gara dananya nih tadabel lawan kakak handak kuliah karena kuitan nih Dana dari mana? Tabungan? dananya tuh alhamdulillah beasiswa jua karena masuk di kategori anak kada mampu. Jadi didapat dana tuh dari sekolahan. Jadi karena dananya tuh tedouble, kada kawa ulun masuk ke SMK situ. Padahal di SMK tuh ulun tinggal masuk aja. Duitnya tuh bayarnya 1 juta kurang 25.000, itu sudah lawan asrama 1 tahun. Oh. Karena prestasi. Tapi dialihkan. Dialihkan ka sabalah lah kaitu nah, supaya kaduanya kawa sakulah kaitu nah. Oh, gitu. Inggih. Nah, jadi sekolah di SMA 2. Nah, ceritanya di SMA 2 nih kayak dramatis banar jua han. Masuknya tuh? Jadi karena duitnya nih sadikitannya kalo han. Ai, bayaran di SMA 2 nih awal-awal masuk bayaran tuh ada kita manabus baju biasanya kalo. Oh, manabus baju. Nah, pas manabus baju tuh bayarannya tuh 550, ulun ingat banar rasanya 550. Duitnya sebujurnya kada cukup lagi gasan saitu kaitu nah. Kecuali behutang mana-mana, sedangkan amun behutang nih kada nyaman lah, kaitu amun kawa kada behutang kaitu. Nah, jadi kayak apa, Kang? Jadi pas itu karena kakak lulusan situ jua, ada kenalan guru. Nah, boleh disambat ngaran sidin ya? Ya, terserah ya. Nah, jadi Pak Atmo, jadi lewat Pak Atmo, jadi jar sidin, ayo aja sidin ai dipandiri sidin lawan kakak ka dalam. Ulun awal-awal kada tahu buhannya pandir apa. Jadi ulun ini duduk jua di muka. Pas itu tuh, Kak ai, sebujurnya sakulahan tuh pendaftaran tuh sudah tutup. Ulun tuh sebujurnya lulus, di situ lulus, cuman gara-gara duit nih kadada jua lo, kada wani awal-awal, tapi jar kakak, ayo aja kakak mewaniakan diri. Di umpat MOS tuh. Buhannya sudah MOS, ulun belum lagi. Ulun masih duduk-duduk, ulun di muka. Tapi sudah masuk nih, udah lulus. Inggih. Masuk sama situ. MOS aja lagi. Inggih. Habis itu kelihatan kepala sekolah. Pas itu kepala sekolahnya Bapak Yasperi. Jar sidin, kenapa jar sidin? Dibawa sidin masuk ke dalam. Kenapa jadi kada umpat MOS jar sidin? Tahu sidin. Jar ulun, ulun belum masuk, Pak ai, lagi, belum bayar. Kada berduit. Habis itu ulun betunduk aja nangis. Kenapa jar sidin? Kadada kah jar sidin. Ulun betunduk aja menangis sudah ulun pas itu tuh. Habis itu ada guru disuruh sidin, dipinjamakan sidin duit di situ. Duitnya 100.000 jar sidin. Nah, jar sidin, ikam tukar pakakas gasan MOS jar sidin. Pokoknya ikam pintar-pintar aja jar sidin. Duit saini nih harus cukup gasan ikam sakulah, pokoknya ikam harus sakulah di sini jar sidin. Nukar apa tadi? Duit 100.000 tuh. Alhamdulillah pas itu kayak lah, karena yang ulun tahu banar, yang perlu banar tuh baju hirang, Baju hirang, gasan MOS. Gasan MOS. Lawan? Lawan sepatu. Nah, jadi Mayu. Mayu. Ah, akhirnya kawa umpat MOS. Akhirnya kawa umpat MOS. Oh, jadi kawa akhirnya MOS, itu sekolah. Pas ikam sekolah di SMA tuh sudah dapat prestasi kah? Alhamdulillah sudah, Kak ai. Jadi pas kelas 1 semester 1 lawan semester 2-nya, alhamdulillah ulun tuh sudah masuk peringkat tiga besar. Pas kelas 2 semester 1, alhamdulillah ranking 1 di kelas lawan juara umum jurusan IPS. Nah, Wes. Terus, terus? Kelas 2-nya semester 2 umpat olimpiade ekonomi, alhamdulillah masuk di kabupaten tiga besar. Tuh. Ke provinsi? Mewakili seleksi di provinsi. Oh. Nah, jadi Sudah hebat tuh mewakili kabupaten tuh. Tuh, terus, kayak belajarnya. Habis itu kelas 3 semester 1, nah di situ ulun mulai umpat besepedaan. Oh, yes. Nah, di situ awal-awal tuh Tapi kada mengganggu kuliah tuh. Eh, tapi kada mengganggu sekolah tuh. Alhamdulillah, parasa ulun lah pas itu kada. Nah, nya lain parasa saurang, lawan parasa urang kaitu nah maksud ulun. Tapi ikam yang menjalani. Nah, amun parasa ulun kada mengganggu. Nah, kada mengganggu. Inggih. Jadi umpat balapan tuh pertama dikenalakan bapak yang rumah sidin di sabarang toko di Tanayung tuh nah. Padahal ada, ada, sebelum ikam tulak sekolah, mulai rumah ke sekolahan pakai apa? Pakai sepeda. Nah, pakai sepeda di situ pulang melatih fisik. Nah. Ya, kalau jadi sudah terbiasa pakai sepeda nih, setiap hari pakai sepeda, umpat kejuaraan balap sepeda. Akhirnya ya bisa lah juara karena sudah latihan tiap hari kalau. Alhamdulillah, dasar lawan tahu ja lo, Kak, jarak kita ke SMA 2 kan lumayan. Lumayan. Bersepeda. Jadi yang awal-awal membawai tuh, ulun awal-awal dibawai Padaham tuh kayak jar sidin. Pas itu keadaannya lagi bangkut banih. Iya. Di muka langgar, di muka langgar. Siapa? Ulun. Lagi baangkat banih nih, tiga balik diangkat di bahu. Jar sidin disatup sidin. Ikam hakun umpat sepedaan, jar sidin. Ulun jar ulun, sepedaan apa nih? Kada paham ulun. Inggih, kaina jar sidin bapandir ka rumah. Inggih pai, ayo ha, jar ulun. Iya, sabarataan awal-awal memodali tuh dari baju, silawar, sepatu, semuaan sidin. Di mana pamulaan tuh? Nah, itu pas awal-awal umpat sepedanya kisahnya nih. Awal besepedaan. Inggih, jadi tahu umpat besepedaan balapan. Nah, habis itu dikenalkan ulun lawan pelatih ulun. Pelatihan pertama tuh lawan Bapak Kastalani di Kandangan Hulu. Nah, di situ sidin yang melatih gitu. Nah, nintu awal-awal umpat besepedaan. Nah, habis itu 3 hari ulun umpat, saminggu lah, kiraan lah saminggu lawan pertama masuk, 3 hari latihan. Habis itu minggu kainanya dibawai pelatih ulun umpat balapan. Langsung kejuaraan. Berapa hari tadi? 3 hari latihan. 3 hari latihan, inggih, umpat kejuaraan. Kejuaraan. Jadi kayak apa hasilnya? Alhamdulillah pas itu juara dua. Juara dua, rasanya saingan tuh memang pas zaman pertama banar ulun umpat tuh dasar kada banyak. Kalau inya kada salah betujuh kah? Betujuh. Saingan. Binian. Binian. Tuh jenis balapannya nang kayak apa? Oh, treknya ya trek MTB ini kada ada yang mudah kai. Cuman lah awal-awal umpat balapan itu kami dulu tuh dua aja, dua lap. Dua lap dengan jarak 4,5, jadi 10 kilo. Turun naik gunung, curam. Memang sabarataan jenis balapan MTB itu dasar treknya tuh off-road semuaan. Jadi lumayan meuji mental lah itu. Juara berapa tuh? Itu juara dua. Juara dua. Inggih. Nah, terus ada prestasi yang lain lah selain Habis itu banyak kejuaraan-kejuaraan tingkat yang sudah kayak MTB X Series Banjarbaru, umpat tarus lo ulun. Alhamdulillah sempat di masanya di mana selalu dapat juara satu. Oh. Tapi yang namanya balapan pasti ada turun naiknya gitu nah. Jadi bermunculan atlet-atlet baru, persaingan lumayan ketat dan buhannya pelatihannya tuh ada yang orang Amuntai tuh ada yang sampai mendatangkan pelatih dari Jawa. Sidin latihan beli, anak sidin kan abahnya tuh nah. Abahnya yang atletnya nih membawa latihan sampai ke Jawa. Orang baduit jua. Orang baduit lah, alhamdulillah itu nah. Mun saurang sepeda aja, alhamdulillah kayak kita di Kandangan sepeda satu untuk berdua. Terus kejuaraan yang tingkat daerah misalnya. Inggih, ada. Tingkat daerah. Ya itu sebenarnya sudah masuk provinsi lah karena kita per kabupaten persaingannya kayak itu nah. Kalau untuk yang di Kandangan aja jarang maadakan yang Porprov. Habis itu Itu kejurnas. Iya. Dari menang dari Porprov ke kejurnas. Porprov. Jadi Porprov dulu. Habis itu kejurnas itu sebenarnya test ride Asian Game. Jadi atlet-atlet itu diberi kesempatan sekaligus mengadakan kejuaraan nasional. Jadi mencobai test ride untuk SEA Game. Jadi alhamdulillah itu ada seleksinya. Jadi pas seleksi itu sebenarnya ulun juara dua. Juara dua. Tapi gara-gara juara satunya yang udah latihan ke mana-mana tadi tuh nah. Alhamdulillah pas itu dengan keadaan yang dilihat pertandingan berikut-berikutnya, ternyata inya turun. Oh. Dan ulun yang naik. Ya namanya balapan, Kak. Kada semudah itulah kaitu nah. Kadang-kadang pagat rantai, pecah ban, belum lagi ada keberuntungan jua. Nah, ada keberuntungan jua. Jadi di kejurnas juara dua. Juara dua. Wes, banyak tuh hadiahnya. Alhamdulillah. Dapat hadiahnya apa aja? Piagam. Piagam. Medali. Medali. Apalagi? Teman baru. Teman baru apalagi? Ya lumayan lah. Kalaunya uang pembinaan misalnya. Ada. Oh, ada. Kan seberataan. Banyak. Kejurnas loh. Juara dua kejurnas pasti banyak. Jadi kayak ini kan atlet nih bujuran nah. Kakaknya amunnya kakawanan atlet menonton tahu aja lah kita duit belanja tuh amun kada ada pertandingan kayak apa kaitu nah. Apalagi nih musim corona kayak. Nah, jadi amun kada usah kakawanan sepeda, bubuhan pelatih gin amun menonton video nih paham gitu nah. Oh, iya, iya, iya. Oke. Balap sepeda sampai juara dua di kejuaraan nasional. Selain balap sepeda, adakah maumpati kegiatan-kegiatan yang lain? Jadi kayak ulun tuh lah, kan ulun kuliah nih, alhamdulillah sekarang jua tuntung sampai kuliah. Kuliah di Unlam, FISIP Administrasi Bisnis angkatan 2016. Jadi karena ulun tuh bergelutnya di kuliahan yang jurusan bisnis, alhamdulillah banyak dapat informasi. Jadi informasi yang pertama tuh ada perkumpulan pemuda pengusaha Kalsel. Jadi di situ ada informasi Pak Mardani Haji Maming itu tahun 2018 membuka kesempatan, sebenarnya sejenis kayak pertandingan jua, tapi kada main fisik. Mainnya kita, jar urang tuh kapintaran lah. Nah, ini kayak apa nih? Pian lo sudah terbiasa olahraga di fisik. Ini kayak apa jenis yang kepintaran tadi, jenisnya kayak apa? Nah, jadi yang jenis kapintaran nih disuruh sidin, jar sidin ajuakan proposal ke aku, amun parasaku nih proposal nih baik, ku bari hadiah. Nah, jadi kayak apa kisahnya, jadi tahapannya? Ulun nih merasa lo, karena abah ulun nih harang nih. Hadiah. Pengusaha harang. Ulun nih amun melihat duit jua han kada betahan menyasah kaytu nah. Astaga. Aduh. Bahasanya tuh kayak itu lah. Bahasa halusnya pasti itu mausahakan. Pasti mausahakan. Duitnya nih ganal pulang jar ulun nih. Berapa hadiahnya? Hadiahnya tuh pas awal-awal tuh sebenarnya sidin nyambat 10 juta aja. 10 juta. Inggih, tapi gara-gara banyak yang umpat, Oh, antusiasnya banyak leh. Antusiasnya tuh banyak banar. Jadi akhirnya naik jadi 20 juta. Oh, iya. Nah, semakin semangat itu lagi deh umpat nih. Iya, itu awal-awal jua juara 1, 2, 3 aja dapat. Juara 1, 2, 3. Nah, habis itu umpat ulun. Proposal yang masuk nih ada infonya di grup, 257 proposal. Jadi lo 200 57 proposal. 257 proposal saingan. Inggih. Jadi dari 13 itu, 13 kabupaten, karena per semuaan kabupaten mengirim gitu nah. Jadi seleksi ternyata lulus, diambilnya 57 proposal. 57 proposal. Nah, kayaknya itu kayak apa lagi imbas lulus dari seleksi proposal? Itu tahapannya habis itu pulang disuruh presentasi. Jadi presentasi. Presentasi, jar sidin presentasinya di 3 menit aja boleh. Jadi kan bapandir di depan Di depan umum, ditanyai. Ditanyai. Karena sidin ada tim yang menyeleksi bahwa proposalnya, inggih, bahwa proposalnya layak gasan maju, sukses lah ibaratnya. Jadi lo, jar ulun nih 3 menit. Nah, kayak apa itu mempresentasikan? Jadi pertama tuh lo, ulun tuh nah pas seminarnya, ai presentasinya tuh di Barabai, di Barabai di kafe apa rasanya, ulun kada ingat nah kafenya tuh. Pokoknya di kafe. Jadi lo jar sidin, jar yang tim pembinanya nih, ada pas itu tuh saingan ulun tuh, karena informasi terbaru yang kami dapat tuh ternyata pemenangnya tuh ditambah karena banyak yang umpat tadi, ditambah jadi per kabupaten satu orang. Pas ulun lihati saingan ulun yang presentasi lima dari Kandangan, dari Hulu Sungai Selatan. Yang lain-lain ini banyak jua. Ada pas itu dari Barabai ada, dari Tanjung ada. Mana manusia ini banyak. Hanyar pulang yang pamulaan presentasi kayak pakai bahasa Inggris pulang han. Saurang nih, napa ada kalau han. Jadi ulun gugup banar ulun ini, panas dingin sudah. Habis itu untuk presentasi sebenarnya yang kedua. Inya tuh pertama presentasi tuh yang pertama tuh los banar pak batatangah jam. Jar ulun 3 menit jadi 30 menit. Entah kayak apa ulun gitu nah. Sekalinya pas ulun maju presentasi pas 3 menit. Pas 3 menit aja. Pakai bahasa apa tuh? Campur-campur. Karena kada ada penekanan harus pakai bahasa Indonesia. Jadi sudah tuntung presentasi lepas dari beban. Tanya jawab pulang. Tanya jawab. Tanya jawab. Jadi tanya jawab. Jar ulun yang menanya ini buhan dosen pulang timnya nih. Pertanyaan yang berkesan yang ikam ingat tuh nah, pertanyaan apa? Jar sidin misalkan persaingan nih bemunculan, kayak apa ikam mempertahankan? Nah, jadi balik lagi ke isi proposal. Karena di proposal tuh sudah ulun tulisakan bahwa harang yang ulun ulah nintu dari bahan baku yang paling baik di surveinya masyarakat gitu nah, harang halaban. Nah, jadi alhamdulillah itu yang paling berkesan karena itu paling lawas diputar-putar sidin banar di situ. Jadi mempertahankan kualitas. Nah, ya, jadi jawaban ulun tuh mempertahankan kualitas. Lawan ada jua ulun jawab inovasinya. Jadi cara menjuali masyarakat nih supaya inya tetap nukar. Jadi jar ulun dikemas. Jadi amunnya awal-awal ulun menjual tuh bakadut aja, kawa bedus. Nah, jadi amun dilihat pinda menarik pakai kardus nih. Tanyaman kalau orang membawa, jar ulun payu pak ai. Nah, jadi kayak itu. Sudah? Sudah, habis itu nunggui pulang nih. Sekalinya disuruh pulang maulah video. Video jawaban tantangan. Jadi baulah ai video nih gugup. Ulun baulah di Bendungan Maluto. Kuciak-kuciak di Bendungan Maluto. Malawan bunyi bendungan, lawan manimbulakan suara saurang supaya kadangaran. Nah. Jadi alhamdulillah menang. Akhirnya menang. Menang. Juara? Kan juaranya itu diambil per kabupaten. Jadi mewakili kabupaten menang, dapat hadiah 20 juta. Nah, Maambil. Ada saingan berapa orang di kabupaten? Saingan lima. Lima. Nah, bubuhan saingan alhamdulillah bubuhan nang sudah beisi omset 20 juta ke atas. Oh, yang sudah maju nih. Sudah maju ibaratnya. Buhannya handak nambahi modal aja. Oh, ada supaya makin maju. Akhirnya itu di tahun 2018 jua. 2018. Berarti taimbai lawan lawan juara kejurnas. Jadi kayak di tahun 2018 tuh ulun lah dapat duit 20 juta. Manang kejurnas, jalan-jalan ke Jogja, jalan-jalan ke Jogja han, Borobudur, Prambanan, Merapi. Wah, nyaman kalo? Nah. Dari 20 juta teh ikam apaakan duitnya tuh? 20 juta diulah gudang gasan anu harangnya tadi pang. Maulah gudang, modal menukar bahan baku, membom. Jadi wahini? Alhamdulillah sampai wahini jalan. Alhamdulillah. Malahan kekurangan tenaga. Oh, yes. Amun Boleh lah, amunnya aku begawi di situ. Kalau ganal gaji YouTube ai. Oh, yes. Kada gaji YouTube nih. Kegiatan yang lain ada kah? Kegiatan yang lain, organisasi, alhamdulillah kita PIK Remaja Harapan Kita Desa Pandulangan, ulun umpat. Oh, di desa tuh. Nggih, umpat. Habis itu kalaunya di kampus tuh umpat taekwondo, ulun umpat. Habis itu sekarang tuh giat di Dinas Pariwisata. Jadi alhamdulillah organisasi jalan, prestasinya ada. Itu tuh sebujurnya Duitnya ada. Duitnya ada. Nah, ulun nyambat itu asa ngalih sebujurnya. Di tahun 2018 tuh pian sudah kuliah atau sudah tamat? Ulun masih kuliah. Masih kuliah. Masih kuliah. Masih kuliah. Sudah tamat SMA tapi. Sudah tamat SMA. Iya. Pas kuliah tuh. Inggih. Jadi, oh, jadi kuliah, prestasi, bagawian. Ya, nah, iya. Nah, itu. Cewek idaman benar bisa nih. Jadi tapi ya seberataan tuh kada secara instan kita blak langsung kaitu nah. Mbah umpat kaya ulun tadi jar ulun, karena ada faktor keberuntungan jua. Kada yang kaya ulun latihan seminggu habis itu juara. Itu tuh karena ada faktor keberuntungan jua kaitu nah. Pas ulun umpat, pas ada kejuaraan kaitu nah. Tapi kan sudah ada bakat alam tuh. Kayak mulai lagi halus tadi sudah naik turun gunung sekolah. Karena ya kan, 2 jam bukah. Tulak sekolah 2 jam, babukah-bukah. Seorang ading bungas Anisa DC. Kam kan sudah banyak prestasi, terus pendidikan juga sudah kawa kuliah. Nggih. Terus kegiatan aktif di apa, di PIK remaja, sudah di desa, terus di tingkat kabupaten, di apa tadi, jadi pegiat alam, pariwisata. Pariwisata. Alam. Terus apa nang handak ikam lakuakan sesudah ini? Menyekolahkan ading-ading. Karena ading ulun banyak, jadi ulun handak supaya kaya apa caranya supaya ading ulun tuh bahiri lawan ulun. Bahiri. Bahiri tuh kaya dalam artian inya handak jua kaya saurang. Nah, tapi di satu sisi kita menunjukakan bahwa nih kakak nih kada instan ding ai, bahwa ada usaha. Jadi ulun harus kaya apa aja caranya menunjukakan jua wadah ading bahwa usaha itu harus doa yang pasti jua lawan kuitan. Karena doa kita lawan doa kuitan tuh mendukung jua. Parasa ulun lah, ulun tanding selama ini tuh. Kada pang lah mun menyambat yang anu tuh nah, pasti gara-gara doa kuitan jua kaitu nah. Selamatan haja, buktinya kawan ulun ada yang patah tangan, ulun lalu di situ kada patah tangan kaitu nah. Pas balapan, kami balapan itu macam-macam aja di jalan, di jalan, di trek itu. Jadi setiap pulang itu. Inggih, pasti itu doa kuitan. Pokoknya yang ulun handak ya menyekolahkan ading-ading. Karena ading ulun ya banyak lah. Pian tahu haja jumlahnya berapa itu nah. Yang paling benar-benar ulun kejar menyekolahkan ading-ading. Itu tadi kakawanan ai bincang-bincang kita dengan Anisa DC atau Ading Bungas. Bisa banar ulun lah. Mudah-mudahan ini menjadi inspirasi supaya kita banyak prestasi di pendidikan, terus di olahraga, terus bisa jua bausaha. Nah, berjiwa wirausaha. Terima kasih kawan sudah menonton video ini. Terima kasih Nisa sudah mampir di studio ini. Mudah-mudahan video ini menjadi inspirasi gasan kakawanan yang menonton dan mudah-mudahan di video-video selanjutnya menjadi inspirasi gasan kakawanan barataan. Amunnya buhan pian katuju lawan video ini, di-like, di-subscribe, amunnya bisa di-komen jua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.